pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il gat. Luisa la mussadra. Igl ei macort'aura. Nic e Luisa ein en stiva. Tgei lein giugar? Oz fagein nus da scoletta, di Luisa ed jeu sun la mussadra. Ella cuora per sutgas, Nic gida. Ina, duas, treis, quater, tschun. Nic metta ina sutga sper l'autra. Na, Nic, nus stuein far in miez rudi. Schia, ussa sa seser giu. Jeu sun tut persuls, gi Nic e mira entuorn. Hmm, jeu clomel Brutus e Lupo, lu essan nus gia treis scolars. Lupo! Brutus! Chi vul puspei enzatgei da mei? marmugna Brutus. Cun pauc gust va el en stiva. Adina vul enzatgi enzatgei, ins ha mai siu ruaus. Lupo vegn da disch e dat dalla cheua. Tgei eis ei? damonda Lupo. Dat ei enzatgei da magliar? Na, rispunda Luisa, nus figiein da scoletta, mintgin da vus sa seser sin ina sutga. Dat ei lu in tec ligiongia? Na, oz emprendein nus ina canzun, di Luisa. Ina canzun? Jeu stoi emprender ina canzun, jeu sun bein buc in utschi, recloma Brutus. Na, Brutus, quei sai jeu era. Nus figiein oz da scoletta e ti fusses in carstgaun, in scolaret. Quei muncass aunc. Jeu sun in gat e basta. Jeu less crei jeu era buc esser in carstgaun, manegia Lupo. Quels han da luvrar, ir a scoletta, ir alla canorta e ston lavar ils dents. Denton san els era magliar tgei ch'els vulan e cura ch'els vulan. Quei ei ussa bein tuttina. Ussa emprendein nus ina canzun. Quella entscheiva aschia. Sch'jeu fuss in utschiet. In utschi? Vesas ch'jeu stess tuttina esser in utschi. Jeu hai gia ditg clar e bein, jeu vi buc esser in utschi. Ti stos era buc esser in utschi, di Luisa. Quei ei mo ina canzun che va aschia. Sch'jeu fuss in utschiet, sgulass jeu sur il tetg. Pah, sco sch'jeu schess dar il tgau da sgular sur il tetg. Tgei tuppa idea, tgei vul far ell'aria? Jeu vi star cun ils peis sin tiara, cun tuts quater. Jeu creiel ch'jeu vess empau tema da dar giu. Luisa revolva ils îls e suspira. Saveis tgei, jeu muossel a vus in'autra canzun. Quella va aschia. In meil per la marenda, in pir era per tei. Jeu havess pli bugen ina ligiongia. Manegias forsa ch'jeu hagi bugen meila e pira? Jeu sun in gat. Jeu hai fom. So, ussa tongia ei. Ussa emprendein nus quella canzun e finiu. Luisa piarda plaunet la pazienzia. Jeu contel la canzun. Teidla, jeu sai gia l'emprema part. In meil per la marenda, in pir era per mei. Conta el dad ault ed empau falliu. Pia Nic, mo la canzun va aschia. In meil per la marenda, in pir era per tei. In meil per la marenda, in pir era per mei. Na, Nic, buca per mei, per tei, curregia Luisa. Jeu vess denton pli bugen il pir per mei, jeu hai pli bugen pera. Jeu vess era pli bugen enzatgei auter, forsa ina ligiongia. Na, grescha Luisa che ha ussa piars dil tut la pazienzia. Ussa cantein nus tuts ensemen endretg la canzun e nigin fa enzatgei auter. Haveis capiu? E nagin ha ni da sgular ni dad esser in utschì ni da pigliar buglia, nus figein suenter marenda. Nus figein suenter marenda, tgei dat ei? damonda Lupo fetg interessaus. Jeu giogel buca pli cun vus, grescha Luisa. Quei ei buca flot, jeu mon a maracudischs. Mias ureglias, sevila Brutus. Daco pren mai enzatgi risguard da mias ureglias? Forsa stuein nus denton tuttina seperstgisar tier Luisa. Ella leva atgnamein mussar ina canzun a nus. Tuts treis van vi sper igl esch-combra da Luisa. Nic splunta ed arva plaunsiu igl esch-combra. Nus levan mo seperstgisar. Muossas ussa la canzun a nus? Na, a vus muossel jeu mai pli canzuns. Cun vus eis ei pli sempel da far marenda. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il gat.